Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi, s uẓawan-agi ḥlawen n Muḥemmed Drisi, ad nebdu tadwilt-nneɣ n wass-agi. Ihi aql-aɣ dima deg uxxam n Muḥemmed Drisi, ɛerḍen-aɣ-d neɣ nerza-d ass-agi ɣur-sen s lferḥ i wakken ad xedmen lmeqruṭ akked teḥbult n tmellalin. Azul fell-ak a Muḥemmed. Azul fell-am, lɛeslama-nwen ar dagi ɣur-neɣ, mreḥba yes-wen, ayen txeddmem akka d lḥaǧa igerrzen. Nefreḥ yes-wen aṭas, aṭas. Ncallah ayen txeddmem akka ad yennerni, ad yeddu ar zdat, ad t-walin, ad yeffeɣ même, ad t-walin akk leǧnas, ncallah. D ayen lɛali, ad ken-iɛin Rebbi, aql-aɣ dagi, ad wen-nefk afud, s wayen ad ken-nɛiwen, aql-aɣ dagi. Tanemmirt, Muḥemmed. Azul fell-ak a Ɛmer. Azul fell-awen. Ṣaḥit a Ɛmer. Azul fell-am a Faṭima Minaṣri, tikkelt nniḍen. Azul fell-am, mreḥba yes-m, lɛeslama-inem s axxam-nneɣ. Tanemmirt, azul fell-am a Nna Ṭawes. Azul fell-am, ula d nekk, lɛeslama-nwen. Nennum-akem tura ur d-usiɣ ara neččeḥ. S teɣzi leɛmer-im a Nna Ṭawes. Seg li txedmeḍ-aɣ-d lmeqruṭ ur aɣ-d-texdem teslit-im. Tura fkiɣ-as nnuba. Nnuba, nnuba lxalat. Tanemmirt. D acu yakk isufar i d-theggaḍ, Faṭima? Heggaɣ-d timellalin. Acḥal n tmellalin, a Faṭima? Setta tmellalin. Setta, ma meẓẓiy, ma meẓẓiyit, sebɛa, ma meqqrit, setta. Ɛla ḥsab lmeqla. Akken tettawi kan lmeqla. Dagi, cwiṭ n uwren d lfarina, xelṭeɣ-t. Lexmira yettma zik ur xeddmen ara. Zik ur xeddmen ara, ma tura nxeddem-itt. Akka, tamtunt-agi wakken ad tilwiɣ. Ad tilwiɣ, ad tali. Ad tali, akka. Zzit, lemleḥ. Cwiṭ n lemleḥ, akka. D acu ara txedmeḍ tura? Tura ad tent-id-rẓeɣ.